Hujan lebat yang disertai angin kencang terjadi di Banjarnegara, Jawa Tengah. Saking dahsyatnya angin yang bertiup, warga berhamburan dan berusaha menyelamatkan diri. Dilansir dari halaman online, suasana mencekam terlihat dari video yang diunggah oleh Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho, Sutopo Purwo. Warga berlarian mengamankan diri. Mereka juga berusaha mencari tempat yang aman dan berlindung dari terjangan angin kencang. Sambil berlari, mereka juga berteriak ketakutan. Angin bertiup begitu kencang hingga menyebabkan sebuah pohon tumbang. Sutopo menulis peristiwa itu terjadi pada Rabu, 8 November 2017, pukul 13.00 waktu Indonesia bagian Barat. Hujan lebat disertai angin kencang telah menyebabkan pohon-pohon tumbang di wilayah Banjarnegara. Pohon beringin besar di alun-alun kota Banjarnegara tumbang, tulis Sutopo, Rabu, 8 November 2017. Berdasarkan data di RSUD Banjarnegara, total jumlah korban hingga pukul 15.00 waktu Indonesia bagian Barat 7 orang. Dari 7 orang tersebut, 1 diantaranya meninggal dunia.